Couture. អង្គរដ្ឋមន្ត្រីប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកានៅមុនពេលផ្ដល់វិធានការជូនទៅតំណាងសហប្រជាអង្គជំរះធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅស្រីសម្ដេចទល់មាត់ឬសំណើរបស់នួនជាសូមការបញ្ជាក់បំភ្លឺថាតើខ្មែរក្រមត្រូវបានរាប់បញ្ចូលថាជាក្រុមគោលដៅនៅក្នុងសំណុំរឿង 02/03/2022នៅថ្ងៃទី5ខែមីនាឆ្នាំ2015ក្រោយពីការដាក់បង្ហាញភស្តុតាងតាក់ទងនឹងខ្មែរក្រោមពីក្នុងសំណុំរឿង 002និង 004មកមេធាវីការពារក្តីនួនជាបានស្នើសុំឲ្យអង្គជំនុំជម្រះតុលាការត្បូងធានាដល់ភាគីនានាថាខ្មែរក្រោមនឹងមិនរាប់បញ្ចូលថាជាក្រុមគោលដៅក្នុងសំណាកាសំណុំរឿង 02/03/2016ក្នុងអំឡុងកិច្ចប្រជុំរៀបចំសកម្មភាពនៅថ្ងៃដដែលនោះមេធាវីការពារក្តីនួនជាបានលើកឡើងនៅសំណើនេះសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយសហប្រញ្ញានិងសហមេធាវីអន្តរជាតិនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនីក៏បានឆ្លើយតបទៅនឹងសំណើរបស់មេធាវីការពារក្តីនួនជាផងដែរ ក្នុងការពិចារណាលើសំណើសុំនេះអង្គជំរះថ្លាដំបងបានពិនិត្យសំអាងហេតុនិងសំអាងច្បាប់នៅក្នុងដីការដំណោះស្រាយដែលមានក្នុងវិសាលភាពនៃសំណុំរឿង 002 02 នេះហេតុដូច្នេះអង្គជំរះថ្លាដំបងសម្រេចដូចតទៅ 1. សំណុំរឿង 002 02 មិនបញ្ចូលការចោទប្រកាន់តាក់ទងនឹងការកំណត់គោលដៅទៅលើខ្មែរក្រមថាជាក្រុមជាក់លាក់មួយនោះទេ មានន័យថាជាការធ្វើទុកបុកម្នេញដែលជាបទឧក្រិដ្ឋប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិឬអំពើបល័យពុសាសទៅលើខ្មែរក្រោមគ្មានភាគីណាមួយបានស្នើសុំឲ្យកំណត់សារជាថ្មីទៅលើការចោទប្រកាន់ចំពោះអង្គហេតុណាមួយនៅក្នុងវិសាលភាពនៃសំណុំរឿង 002 02 ដើម្បីបញ្ចូលបទចោទនៃការធ្វើទុកបុកម្នេញឬអំពើបល័យពុសាសទៅលើខ្មែរក្រោមថាជាក្រុមមួយដែលឡែកពីគេនោះឡើយ 2. អង្គជំរះនឹងធ្វើការពិចារណាទៅលើភស្តុតាងតាមករណីនីមួយៗដែលផ្អែកតាមក្របខណ្ឌគតិយុត្តរបស់អវតកជាគោលការណ៍ក្នុងករណីដែលភស្តុតាងដែលបានស្នើឡើងឬដែលបានវិភាសានៅចំពោះមុខអង្គជំរះជាប់ពាក់ព័ន្ធតែទៅនឹងការកំណត់គោលដៅទៅលើខ្មែរក្រោមហើយដែលពាក់ព័ន្ធតែជាមួយនឹងការបង្កើតធាតុផ្សំនៃការធ្វើទុកបុកម្នេញ ដែលជាអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិឬអំពើបល័យពុសាសលើខ្មែរក្រោមទេនោះអង្គជំរះយល់ថាវាមិនពាក់ព័ន្ធហើយនឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើការដេញដោលឡើយ 3. ទោះជាយ៉ាងនេះក្តីភស្តុតាងដែលតាក់ទងនឹងខ្មែរក្រោមអាចជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាផ្សេងទៀតនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/02 ដោយជាប្រវត្តិប្រវត្តិសាស្ត្រនិងគោលនយោបាយនៃសំណុំរឿងនេះឬបទល្មើសដទៃទៀតដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់ហើយជន់រងគ្រោះមួយចំនួនគឺជាខ្មែរក្រោមក្នុងករណីនេះអង្គជំរះអាចអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើការដេញដោលបានក៏ប៉ុន្តែអង្គជំរះស្នើឲ្យភាគីផ្ដោតជាចម្បងទៅលើការដេញដោលភស្តុតាងដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធខ្លាំងបំផុតទៅលើការចោទប្រកាន់ចំពោះអង្គហេតុនានាក្នុងសំណុំរឿង 002/02 អង្គជំរះនឹងមិនបដិសេធនៅសក្ខីកម្មរបស់សាក្សីឬដើមម្ដងរដ្ឋប្រវិនីបានផ្ដល់សក្ខីកម្មថាបុគ្គលម្នាក់ជាខ្មែរក្រោមនោះទេពីព្រោះវាតាក់ទងនឹងបញ្ហាដោយទេទៀតនៅក្នុងវិសាលភាពនៃសំណុំរឿង 002/02ប៉ុន្តែចំណុចនេះពុំគួរជាចំណុចដែលត្រូវផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់នៃការតាំងសំណួរបស់មេធាវីការពារក្តីឡើយ ដែលហេតុថាការកំណត់គោលដៅទៅលើខ្មែរក្រមមិនត្រូវបានចោទប្រកាន់នៅក្នុងសំណុំរឿងក្តីនេះឡើយបាទអរគុណហើយជាបន្តទៅនេះអង្គវាផ្ដល់វេទិកាជូនទៅតំណាងសាប្រញ្ញាដើម្បីមានឱកាសតាំងសំណួរដីដោលចំពោះសាក្សីសមគុណលោកវិធានសូមជម្រាបសួរសាជាថ្មីលោកស្រីសាក្សី កាលពីព្រឹកមិញ
lúc xây ban lược làng thà lúc xây thời ban chặt tăng ao bẩm pin càng nghỉ đặt nông nút cứ từ bẩm pin tam phan ca mùi máy kíp nông mùi ngày ta phan ca nít từ ban cầm nọt đòi nè nè cầm nọt đòi bịch thiên con khi đã cầm nọt ở dương rệt đầy một mét kíp nông ngày ta ca cầm nọt nít tiết sau thời ban cầm nọt đòi phải lừa phết lừa ju rư còn lừa sau có phía buồn là có rư rư mui có smile khi đang ngó smile khi đang ngó chấm po lục sợi to ta mùi mát kíp không mùi thằng ngày nít lục sợi bằng phin càng nghe ban sầm rải tam phan ca rồi thế không bằng tự bán bơm bán cái thứ tàu dừng chấm po bẹ pon nừng ca đại mình bán phơi tối nít xả bị nhà rông còn chi còn rạ chiết còn nừng lực lang được pe khẳng bốc ta nông ngầm long pel đại lục sậy bẩm pin càng nghe nơi tụm nốt mùi mẹ cá ní lục sậy đại chua bờ tè nơi cua thân nặng càng nghe đại rồi tế chua bờ tè chúng cá dân rệt đầy tới trừ tới về dân tới trộn bay làm plek chrome nâng tới là lùng đầy màu lơ scot ngọt ta cả đời này nín lục sợi bàn khơi toả phân nét chứ đừng có bàn chụp toả luôn này đại được thế nhom khơi toả phân nét ta cắt lang nơi con ong rồi bỏ lục sợi rồi có cắt lang nơi cần lạnh sến cắt lang nó cần lạnh sến này mình men nó con ong khi ông thấy nước con ong ai kể xa để mà rồi học tập muối sam sập bầm bấy đam miên yêu ân chia phía xa khăm ái xôn xôn mà phải bấy cao sập bầm buồn sam sập đo sam sập muối yêu ân chia phía xa ông lế xôn xôn mà phải buồn sai sập muối học sập buồn yêu ân chia phía xa bà rắng xôn xôn mà phải bầm bấy sam sập bầm buồn xôn bầm buồn lúc xây bàn lực lang thà cả hộp chốc kể ao ấy hô bì bê lúc nông mùi tháng ngày hai cái nông để dạp bê đọc tháng ngày kể ao ấy hô bằng ai mà đòn lúc xoay mình to thá chấm bua con chả lát bì xe đọc nhóm kể ao ấy hô bài tại kì chay đọc bò bài hô mình ao ấy hô xe rầy tì chấm bua nẹ nà hô tích cứ hô chạy tại bờ nẹ nà hô chán cứ hô mình chạy tì lúc xoay mình to thá sầm ló miên sầm ló trà cuốn stơ chỉ riêng rò thằng ngày hai lý chỉ môi trầy bằng tạch bằng túi cứ mình sma nâng bỏ bò bài chú rút dương sập thằng ngày phòng bẹp bòn nâng ca lược láng ni chúng chong su bình chạy lục sầy thà đại lục sầy lược láng thà con nông con chả lát bì xây rồi bỏ khăn nhông kì ỏi bài hôm nâng miên này thả mạch ban này tha còn xin tiết ăn miền bài hốp rư dạng nè cái chai smart smart này
con kê con chân con dương con chân nơi chấm đoán mùi tiện lúc xảy lực lang tha chấm pua nẹ hộp tách cứ hộp chạy tai bởi nẹ nà hộp chạy cứ hộp mình chạy trong đi lúc xảy trong mình này tha đừng đánh nẹ hộp chạy tới có hộp chạy tới nẹ hộp tách tới có cái hộp chạy tới ta chụp phu lục sợi to lục sợi hộp cho ai thế nhóm hộp cho ai tại cây nẹ hộp cho ra cây hộp mình cho ai chụp nách mũi tiết lục sợi ban lực láng đòi priệp thiếp rồi bò bà hà nơi bên núng tha mình smile nâng bài chú dân sập thằng ngày ta lục xây lược lang ní sầm đau lừa với lừa bạt mán ban đi tham chấm nuôn là ha đại kỳ bắt đầu chung lục xây từ lược quân lập hiệp ở ha rứ có từ lừa nà mày sầm lo cái lo tự cuốn ngào tự cuốn tới cái đạn tray mùi mùi đang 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 tới cái đu chạy là bò này chân oan nâng còn tay cao nó lúc xây lực lang tha sầm lo tập cuốn để miên lê tray mình tay mình tuổi nhưng cứ mình xem nâng bò bài chú dương sập thằng ngày phong ta lúc xây lực lang nên sầm lao từ lơ tha ha nâng cái bạc ao tách rưỡi có quân có sầm lao từ lơ quân lập hiếp rưỡi có sầm lao từ lơ à nam máy này à ha để lúc xây từ tụ bàn mà đoan tiệt lục xây ban thưa các bệnh thiệp rồi viên rồi bò bà ha đại lục xây từ tu ban nơi sầm mai nút tha mình sma nâng bò bài chú dương sập thằng ngày phong ta lục xây bệnh thiệp rồi viên à ha đại lục xây pi sa nơi bên nút nâng bò bài chú sập thằng ngày ní lục xây trong sầm đại thưa các bệnh thiệp từ lừa vậy từ lừa bạn màn bạn đi thả ha đại lục xây từ tua bán chấm nuôn là ha đại lục xây từ tua bán từ lừa quân được phim này ha là đại lục xây từ tua bán rứ có từ lừa anh nam máy này ha luôn lục xây vô chấm nuôn không nhóm chà bò bài chiều sập ngày với việc dừng đặng coi chờ ơn dừng đặng đôi thà ao chuyện này ai vi hộ ông ca cho non nó vi admin dương khoản là sao từ cuốn đậm bờ đó dương chạy kia hộp từ lúc xây ban lược lang nơi môn này mình tách thà chấm pua nẹt đài hộp tráng khi hộp ắt ẹt chứng ta minh nẹt lui giờ hai bật thêm thế nhà đã lui à ha cái chập giờ ta co sàng dương hộp ta dương lui ta dương kê ọt bàn hộp sùm nước nhóm trong đăng tha ta minh đã lui à ha rồi tê minh đã lui đây ta còn nẹt đè lui những cái vô ta co sàng cho đợt lại pin ý minh nẹt cái to và chỉ cái to và ông pi cả đó là hai mình cục còn đang đài được thế ở
Ất hiên phong, Ất hiên tòa vả tê. Tòa vả tê lại cái vô tới xâm lập cháu. Xong một con lục sợi để bàn trả lời nơi rõ xâm lưu bỏ nhóm lục vật thiên nhóm ở xâm lưu nâng xã hạ ca rơi nhóm quật nâng bàn to xâm lưu bàn to tiệm. Ô quân, xong chơi. Xã bình nhà rộng, ổn rạ chiến. Merci, bonjour Monsieur le Président, bonjour à Madame et Messieurs les juges, à toutes les parties, bonjour à vous Madame le témoin. Je m'appelle Vincent De Wilde et donc je vais vous poser d'autres questions, toujours sur ce qui s'est passé au barrage du 1er janvier. Je vous demande de répondre franchement et de manière complète. Je vois que vous répondez de manière très courte, donc n'hésitez pas à donner quelques détails quand vous pensez que c'est nécessaire. Je voudrais tout d'abord rebondir sur ce que mon collègue a dit tout à l'heure et revenir sur vos conditions de vie au barrage du 1er janvier. Vous avez dit tout à l'heure que quand vous aviez soif, il y avait certains de vos collègues du groupe mobile qui vous apportaient de l'eau. Quel était en général l'accès des travailleurs, des ouvriers à l'eau potable? Est-ce qu'il y avait suffisamment d'eau potable pour étancher votre soif pendant le travail? Dương hộp rối dương thơ thơ cả tiền. Est-ce que vous avez vu si des travailleurs parfois buvaient l'eau de la rivière parce qu'ils avaient trop soif? Est-ce que ce n'était pas dangereux pour votre santé de boire l'eau de la rivière? Est-ce que cela pouvait causer des maladies, par exemple? Je voudrais revenir alors à la nourriture elle-même. Vous avez dit que vous mangiez à satiété. Pour autant, je voudrais vous demander si la question de la nourriture n'était pas seulement une question de quantité, mais plutôt de variété. Est-ce qu'avec la nourriture qu'on vous donnait, vous aviez assez d'énergie pour accomplir votre tâche du matin très tôt, jusque dans la nuit? Est-ce que vous-même et vos collègues êtes devenus maigres au fur et à mesure que vous travaillez dans ce chantier de construction du barrage du 1er janvier? Tụi bầy hộp chạy có viên này ta sống tới.
luôn nhóm toàn. Est-ce que vous pourriez décrire l'endroit où vous logiez et nous dire en quoi est-ce que c'était construit et combien de personnes dormaient au même endroit? កន្លែងសម្រាកគេសាងសង់ពីកូនឈើតំបូលព្រាត់លឹកហើយនឹងអញ្ចាំងគេកាប់ធាងថ្នោតយកមកយកមកបាំងធ្វើអញ្ចាំងទៅអានៀបអានៀបកូនឈើទូទូចឲ្យយើងសម្រាកទៅអត់មានមុខមានអីទេកដាវៀលហ្នឹងEst-ce que le toit en chaume vous permettait de ne pas être mouillé lorsqu'il pleuvait fort la nuit? Est-ce que vous êtes arrivé de tomber malade parce que vous aviez été mouillé par la pluie pendant la nuit? Vous avez dit qu'il n'y avait pas de moustiquaires. Est-ce que par conséquent, vous étiez souvent piqué par des moustiques ou peut-être par d'autres insectes? Et là aussi, est-ce qu'il y avait des conséquences? Est-ce que des gens étaient affectés par le paludisme? សំជ័យលោកមេធាវីវិទ្យាកូពេវិទ្យាកូពេខ្ញុំសូមជំទាស់ទៅនឹងសំណួរនេះ I get bitten all the time by mosquitoes ខ្ញុំសូមជំទាស់ពីព្រោះខ្ញុំនៅភ្នំពេញនេះមូសខាំរាល់ថ្ងៃSomebody because he or she was bitten by mosquitoes. The gentleman who suffered from malaria that was way beyond. The sore mouth cam hay ban mouth cam nang tau vi aich khlai to che chmngu krun chanh dambei to che rueng dam tok ei to khom som chmtoah ka su baep ni. Monsieur le président, je ne crois pas qu'on ait demandé à l'avocat de la défense de témoigner sur le fait qu'il était piqué ou non par des moustiques à Phnom Penh. Deuxièmement, tout le monde sait que le paludisme est transmis par les piqûres de moustiques. Et donc je crois que cette question est appropriée. Merci. អង្គជំរះត្រូវការស្ដាប់ឆ្លើយចម្លើយតបរបស់សាស្ត្រីតបទៅនឹងសំណួររបស់សាប្រញ្ញារងដែលបានសួរលោកស្រីចុងក្រោយមិញនេះបើសិនជាលោកស្រីចាំមិនអងទៀតជូ la répète du fait qu'il n'y avait pas de moustiquaire.Étiez-vous piqué par des moustiques et en conséquence, est-ce que vous-même ou des collègues ont attrapé le paludisme? Est-ce qu'il y avait des latrines qui étaient attachées à votre logement ou bien vous deviez aller faire vos besoins où vous pouviez? Est-ce
Donc chẳng rui cơ chrán. Nẹ rị rù cơ chrán, dương vi rui pê. Còn chá lát rị. Nà khá đau nà rui chrán tàu vi rị. Chư cơ rục tạc nia tàu. Est-ce que la nuit vous arriviez à récupérer, à dormir suffisamment pour être en forme au réveil, prête à affronter plusieurs heures de travail avant le premier repas de la journée qui était à midi? Mùi mẹ gà ra nâng cứ xa mò rà phùm cà đài. Nẹ nà đại cổ có hay chư chớn. Cái chập vô tư có sàng. Comment faisiez-vous pour tenir le coup? En démarrant si tôt dans la journée et en n'ayant rien avalé jusqu'à à peu près midi ou 11h, je ne sais pas. Expliquez-nous comment cela se passait et quelles étaient les difficultés de travailler dans ces conditions. Tại dương chốc cho ra mình tới thư cá. Cái đã tàu dương ơi. Cái bằng ọt bài dương. Cái ọt bằng là bò bà dương tiệt. Est-ce qu'il vous est arrivé de vouloir compléter votre ration alimentaire en cueillant des fruits, en attrapant des insectes ou des grenouilles? จับสัตว์ละอึดໂດຍຈະກັງກາຍໄປຈະດໍາດໍາໃບບໍາເປັນໃນການໄສຄຽນເດຈາຖ້ອບຂ້ອຍມາໄປແຮດໃດວິ່ງຈັ່ງບູດຫຼັກຕະມຸງຫຼັກອີ່ນັ້ນຍົກມາດໍາດັກທຽມຕຶກອຸມບັນໃຕ້ສູບບາຍຮູບບໍ່ມັນຈັ່ງອັດມີຮູບອີ່ໂຍໄດ້ຍັງຮູບອໍໄດ້ກະໃຈລະບໍບໍດໍາຫຼັກຕະມຸງນັ້ນຫຼັກນັ້ນບັນໃຕ້ທຽມຕຶກໄດ້ສູບບາຍຮູບ Est-ce que c'était autorisé par l'encart de cueillir ces feuilles? Ou bien preniez-vous un risque à ce moment-là? Thank you, Mr. President. In this specific phrasing of the question, I have a problem. Prosecution can ask who forbid something or who instructed, but not sort of in general terms referred to Ankara. Ankara is sometimes referred to as an organization, that is true, but here we have a very specific situation on the ground where her unit chief, who has a name, I'm sure, could have said or instructed something. In this particular case, the way the word Ankara is used is something I object to. Je vais simplement la reformuler, Monsieur le Président. Est-ce que vous-même étiez autorisé à cueillir ces feuilles? Ou bien est-ce que vous preniez un risque en les cueillant? Nâng dương lùi bè, dâu đạc cà bài cho tôi tục hộp luôn dương mi kê ạch đăng phong nâng. Bien, j'en viens à la santé et l'hygiène plus spécifiquement.
Vous avez déjà dit que de nombreux travailleurs tombaient malades, qu'il y avait de la dysenterie, paludisme. Est-ce qu'il y avait également le choléra qui sévissait sur le site du 1er janvier, du barrage du 1er janvier? Est-ce qu'en conséquence de toutes ces maladies, est-ce que certains malades sont morts, d'après votre connaissance, que ce soit dans votre groupe ou au-delà même de votre groupe? I object to this question because the witness is in no position to say whether somebody died of a certain disease. She's not a medical expert, nor did she work as a nurse or a medic. So this is beyond her capacity as a witness. Monsieur le Président, je crois que là, ce n'est pas justifié de faire ce type d'objection. Madame a passé du temps sur un barrage, elle a parlé des maladies, elle est adulte, elle savait bien quelles étaient les conditions sur place, il n'y a pas besoin d'être un médecin pour savoir si les gens mouraient ou pas, et s'ils mouraient ou non des conditions de travail ou de maladie. Donc je pense que cette question est justifiée, d'autant plus d'ailleurs que le témoin en a déjà parlé devant les juges d'instruction. Je la répète, est-ce que, en raison des maladies qui sévissaient sur le site de construction du barrage du 1er janvier, est-ce que des gens dans votre groupe ou dans d'autres groupes sont morts à l'époque? Au niveau des soins qui étaient disponibles à l'époque, est-ce qu'il y avait du personnel médical qui était sur place et de quels moyens disposait-il pour faire face à toutes ces maladies? Est-ce que ces traitements étaient efficaces contre la dysenterie, le choléra, le paludisme? J'ai une question qui peut être légèrement embarrassante, mais j'espère que vous pourrez répondre. C'est une question qui concerne l'hygiène concernant les femmes.
Est-ce qu'à l'époque, sur le barrage, de, pour le chantier du barrage du 1er janvier, les femmes qui avaient leurs règles menstruelles bénéficiaient de mesures d'hygiène particulières, comme des serviettes hygiéniques ou des vêtements ou de l'eau propre pour se laver? Mình đôi sao mai mình nhá sao mai nóng thọp tất cả sao anh cố cố bảo tới mà thọp tiền từng khi ông từng kê từng ở tất nhiên chẳng Je voudrais vous lire ce que un témoin, le témoin 2 TCW 896 qui était un chauffeur et un membre de la famille de Kepok qui se rendait sur le site de construction du barrage du 1er janvier a dit à ce propos-là et je vais vous demander ce que vous en pensez. C'est le document E3-5264 à la page 4 en français, 5 en anglais, et aux pages 5 et 6 en khmer. Voilà ce que dit ce témoin, je cite. À ce moment, il y avait des milliers de personnes qui travaillaient durement, en particulier les femmes. Quand elles avaient leurs règles, elles n'avaient pas d'eau pour se laver. Certaines avaient leurs fesses envahi par les mouches. Sur ce chantier, il y avait plein de mouches, autant que des abeilles. Fin de citation. Est-ce que vous avez vu la même chose que ce témoin concernant les femmes et les mouches? នៅ ក្បែរ ក្បែរ ហ្នឹង វា កើត រុយ ដល់ វា កើត រុយ ទៅ វា មក រោម ពេល យើង ហូប បាយ រោម ឡើង ណែន ណែន ណា ទៅ រត់ រក កន្លែង ណា ដែល ឆ្ងាយ ពី កន្លែង ចុង ភៅ ទៅ ឆ្ងាយ ឆ្ងាយ ទៅ រុយ វា សូវ តាម នៅ កន្លែង ចុង ភៅ វិញ រុយ ឡើង កក់ អស់ ហើយ ដល់ អញ្ចឹង វា អត់ មាន អនាម័យ Je vais revenir à des questions de suivi par rapport à ce que vous avez dit tout à l'heure en réponse à mon collègue. Vous avez sans arrêt parlé d'une unité mobile spéciale qui était la vôtre. En quoi est-ce que cette unité était spéciale par rapport aux autres? កន្លែង សមរភូមិ ក្តៅ ធ្វើការ ដូច គ្នា ទាំងអស់ Vous avez dit dans votre procès-verbal d'audition, et c'était à la deuxième réponse que vous avez donnée dans ce procès-verbal, vous avez dit que votre chef s'appelait Niri Me et qu'elle s'était pendue. Est-ce que vous pourriez nous dire si Niri May est resté votre chef d'unité lorsque vous avez travaillé au barrage du 1er janvier et du 6 janvier? Pouvez-vous nous dire si elle s'est pendue pendant les travaux sur place ou bien est-ce que c'était plus tard? D'accord.
Selon ce que vous avez appris sur place au barrage du 1er janvier, selon ce que l'on vous a dit, est-ce que ce barrage sur la rivière Chinit était une construction qui était importante ou prioritaire pour la zone nord, ou pour votre secteur, ou pour votre district de Bahreïn? Quand vous dites que les gens venaient de la zone nord, est-ce que vous voulez dire qu'ils venaient de tous les secteurs composant la zone nord? Et si oui, pouvez-vous nous donner les noms de ces secteurs? Est-ce que ce barrage du 1er janvier devait être construit rapidement? Est-ce qu'il y avait des délais stricts qui avaient été fixés par les chefs? Donc, est-ce qu'on peut dire qu'au barrage du 1er janvier, vous étiez soumis à une forte pression, parce que vous deviez travailler également la nuit? Très bien, je vais revenir à cette question-là de l'état du sol. Est-ce que vous connaissiez le chef de la zone à l'époque? Vous saviez qui c'est? Et est-ce qu'il venait souvent au barrage du 1er janvier lorsque vous y étiez? Est-ce que à quel secteur appartenait le district de Bahreïn? Vous ne connaissez peut-être pas les noms de tous les secteurs de la zone, mais concernant votre secteur, est-ce qu'il avait un numéro particulier? Mien lake a mien chmuh a te
khiom ot dang phong khiom ot dai lư ke ngei D'accord. Est-ce qu'avant Eun, y avait-il quelqu'un d'autre qui occupait les mêmes fonctions que lui? Khiom ot dang ta ke prakas nau tanuk muoy mekara khiom cham knong chat khiom. Khiom ot dang tha neak na mun nang phong. Est-ce que vous avez vu des dirigeants de votre district de Barai, du comité de district, venir visiter ou inspecter le barrage du 1er janvier? Kêu bà ca tới ban hôm đằng Est-ce que vous avez appris si le comité de zone et le comité de district étaient parfois accompagnés de cadres étrangers? Chà, nhóm thọc hơn chân, xây chân chân nóng màu, cái ôm, cái hai chân dân cuối á. Nhóm thọc tới tùa đài nâng. Chân dân cuối nóng chân, màu bố mùi mẹ gà ra nâng, ớt mùi mẹ gà ra tế. Cái tư mùi tân đục bố mùi mẹ gà ra. Đó bê cái thơ mê tinh đó, cái bà ca thả chân dân cuối đó, nhóm chăm nóng chật nhóm. Bạn khơi rất là xây xây. Màu. Lors de la visite de ce dirigeant chinois, est-ce que vous aviez reçu des consignes au niveau de votre comportement une fois qu'il aurait, il serait arrivé sur le terrain? Est-ce que vous aviez reçu des instructions, des consignes sur ce que vous deviez faire à ce moment-là? Chà cái ao dương tới tua chân nưng hay nẹt đại kề tới tua có tới tới nẹt đại kề rệt đầy nưng tới bờ thiên còn kề ao dương rệt ao lươn ao kề mà tua sơn nặng cái kề mờ dương thả dương thư ca sạc cam ấy chăng á kề ao dương hay ao lươn bờ thiên còn kề thợ đầy thư trường ao dương rệt ao lươn ao bộ bò tê mờ. Est-ce qu'on vous a donné ce type d'instruction à d'autres occasions, même si vous n'avez pas vu les visiteurs étrangers? Est-ce que vous avez reçu ce type d'instruction, de consigne de travailler très vite à d'autres moments? สมรภูมิประมุ่ยแมกราหนังสมรภูมิอัศกดายBon, je vais essayer de revenir maintenant aux périodes où vous avez travaillé au barrage du 1er janvier. Vous avez dit tout à l'heure que c'était en 1977, que vous ne pouviez pas donner le mois. Est-ce que vous pourriez tout de même nous dire, lorsque vous avez commencé à travailler au barrage du 1er janvier, est-ce que c'était la saison sèche ou c'était la saison des pluies ? ជារដូវប្រាំងក្តៅខែក្តៅទៅរដូវប្រាំងបានយើងជីកបានលុងដីបានដល់ពេលខែប្រសាភ្លៀងមកយើងរែកដីមិនសូវបានវាមានទឹកមានអីមកភ្លៀងមកវានៅកកដោយនឹងបាក់កាប់ដីហ្នឹង
Lorsque vous êtes arrivé au barrage du 1er janvier, est-ce que les travaux avaient déjà commencé ou bien est-ce que vous faisiez partie des premiers groupes à commencer les travaux sur place? Si vous étiez là depuis le début, est-ce que vous avez travaillé pendant plusieurs mois au barrage du 1er janvier? Est-ce que c'est correct ou bien vous pouvez évidemment corriger? Est-ce que vous vous souvenez d'une cérémonie pour le lancement des travaux du barrage du 1er janvier? Merci. Alors, concernant maintenant votre transfert au barrage du 6 janvier, pouvez-vous nous dire à peu près combien de temps vous avez travaillé au barrage du 6 janvier? Est-ce que c'était jusqu'au moment où les Vietnamiens sont arrivés ou bien, si j'ai bien compris, jusqu'au moment où vous vous êtes mariés? គេឲ្យខ្ញុំមកកាលនឹងខ្ញុំឈឺដល់ពេលខ្ញុំឈឺទៅគេបញ្ជូនខ្ញុំមកភូមិវិញឲ្យខ្ញុំនៅធ្វើការនៅនឹងភូមិបន្តែទៅនោះរួចហើយតែគេបញ្ចប់ថ្ងៃណាខ្ញុំអត់ដឹងទេកាលនឹងខ្ញុំឈឺខ្ញុំល្អដួលទៅខ្ញុំឃាំងស្ទឹងទៅវារីករីចកេះទៅគេបញ្ជូនខ្ញុំមកភូមិវិញណាតែខ្ញុំរែកដីអត់រួចហើយខ្ញុំដើរគាត់កើតគេដាក់អូបបัวយកមកសហការវិញអត់ដឹងគេបញ្ចប់ថ្ងៃណាទេខ្ញុំអត់ដឹងដែរ Donc, pour nous aider, est-ce qu'il est correct de dire que vous avez travaillé aussi une longue période au barrage du 6 janvier ou bien c'était une courte période? ចាយូរដែរប៉ុន្តែខ្ញុំទៅធ្វើ6មករាហ្នឹងធ្វើខែប្រាំងតន្តិចរួចខែភាសាធ្លាក់ដល់ខែភាសាបែរខ្ញុំមិនដឹងថាចប់ថ្ងៃណាចាប់ផ្ដើមថ្ងៃណាខ្ញុំអត់ដឹងទេដល់ទៅ6មករារែកដីទាំងខែភាសាខ្ញុំដឹងតែអញ្ចឹង Vous avez travaillé très longtemps au barrage du 1er janvier et du 6 janvier. Est-ce qu'il y en avait beaucoup comme vous qui ont travaillé aussi longtemps ou bien est-ce qu'il y avait un système de rotation et des gens qui venaient mais qui repartaient au bout de quelques mois? Parmi les ouvriers du chantier du 1er janvier, est-ce qu'il y avait une majorité de gens qui appartenaient au peuple de base? Et pouvez-vous nous dire s'il y avait également beaucoup de gens appartenant au peuple nouveau? Est-ce
Est-ce que ces gens du peuple nouveau étaient arrivés après l'évacuation des villes ou bien plus tard, en 76 ou 77? Est-ce que les gens du peuple nouveau étaient arrivés à Kampong Tom et Kampong Cham après l'évacuation des villes, c'est-à-dire vers avril-mai 75, ou bien un an ou deux ans après? Est-ce qu'il y avait également des gens qui appartenaient à la minorité Cham, Cham Islam, comme on dit ici? មានជនជាតិអ៊ីស្លាមធ្វើការជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហ្នឹងតែជនជាតិចាមហ្នឹងគេជលៀសមកពីបូពីខាងកំពង់ចាមណាតែគេយកមកឲ្យធ្វើចល័តនៅជាមួយពួកខ្ញុំដែរគេជលៀសមកទាំងចាមទាំងខ្មែរទាំងអស់មិនតែចាមគេដឹកយកមកដាក់វត្តប្រេសីដេតឡើងណែន tới kê rum sai ở tới tam phum tới thơ ca than đôi khía nưng Et enfin, pour en terminer avec la composition du groupe qui était chargé de travailler sur place, est-ce qu'il y avait également des militaires ou des soldats de l'armée révolutionnaire qui vous aidaient à travailler à la construction du barrage? ពេលយើងទៅលួចទៅសម្រាអីពេលយើងហត់យើងអីហ្នឹងមានតែយោធាគេយាមក្នុងព្រៃខ្ញុំដែរឃើញយោធាមកជួយផងមកជួយធ្វើទំនប់អត់ដែរឃើញទៅយោធាគេយាមគេយាមខ្លាចពួកចល័តអីទៅជ្រោកទៅអីចឹងណាគេដេញមកកុំឲ្យនៅជ្រោក Pour en revenir aux horaires de travail, est-ce que vous bénéficiez de temps en temps d'un jour de repos? Et si oui, à quelle fréquence? Tại đọc ngay cái thứ bằng ai mà dương hộp mà đòn. Est-ce que vous étiez libre de circuler où vous vouliez le jour où vous vous reposiez? Est-ce que vous pouviez, sans autorisation, vous rendre dans votre village pour visiter votre famille, par exemple? បានគេឲ្យយើងទៅលេងសុំប្រធានកងតែគេឲ្យយើងទៅលេងផ្លែតមកវិញដូចតែថ្ងៃគេដប់ថ្ងៃយាគេឲ្យបងឯងយើងម្ដងហ្នឹងគេសម្រាហ្នឹងយើងសុំប្រធានកងទៅផ្ទះខ្ញុំសុំទៅផ្ទះមកផ្លែតអីចឹងទៅគេឲ្យទៅរួចមកវិញ Alors, concernant le travail que vous accomplissiez au barrage, est-il juste de dire qu'en tout cas au début, vous avez travaillé sur le site qui se trouvait sur le territoire de votre commune de Baleng? Ou bien avez-vous
travailler sur un autre territoire, une autre commune. Est-ce que vous pourriez nous en dire plus sur la difficulté de mener à bien cette tâche qui consistait à creuser le sol en saison sèche et à transporter la terre jusqu'au barrage? Est-ce que vous pouvez nous expliquer les difficultés de ce travail? Est-ce que entre l'endroit où vous creusiez la terre, où la terre était creusée, et l'endroit où vous deviez verser la terre, est-ce qu'il y avait une petite distance ou une grande distance? Combien de mètres deviez-vous marcher pour aller déposer la terre sur le barrage? Est-ce que vous pouvez nous donner une idée du poids de chaque panier rempli de terre que vous portiez avec l'aide d'une balance? Quand vous dites 30 kilos, c'était 30 kilos par panier ou bien pour les deux paniers en même temps? Est-ce que ce travail très physique engendrait des maux spécifiques? Est-ce que vous aviez par exemple mal au dos, aux mains, ou aux cuisses, ou aux genoux, ou à d'autres endroits où, par exemple, la balance était portée? Est-ce que vous aviez mal dans votre chair à cause de ce travail? Je n'ai pas de problème sur le fait que le procureur veuille poser des questions, mais si vous pouvez éviter à chaque fois de mettre les mots dans la bouche du témoin, ce serait mieux. Il peut poser des questions ouvertes. À chaque fois, il pose des questions ou il donne dans sa question des éléments de réponse. Donc, une question ouverte, est-ce qu'il y avait des mots spécifiques? Voilà, et le témoin répond spontanément. Là, je n'interviens pas souvent, mais là, ça fait quand même plusieurs questions de ce type. Ce serait bien qu'on puisse laisser le témoin témoigner. Et ne pas avoir ce que pense M. le procureur. Je vais reformuler pour gagner du temps. Est-ce que ce type de travail, transporter 30 kilos, dans 15 kilos dans chacun des paniers, sur 200 mètres, est-ce qu'il y avait des conséquences? Est-ce que vous aviez des douleurs ou des maux spécifiques à cause de cela? จ้ามันดบงชื่อดอกไปอยู่ๆแล่นชื่อฮะคลอบตัว
Dương thlop thơ rong ngay tới lên chư chân chư chai. Est-ce que dans le district de Barai, seulement là où vous travaillez dans la commune de Baleng, est-ce que le sol était rocailleux ou bien était plus mou? Vous avez dit tout à l'heure qu'au barrage du 6 janvier, le sol était plus facile à creuser. Il y avait donc des pierres au barrage du 6 janvier, du 1er janvier, là où vous travaillez. จ้าตนุ่มมวยแมกราทมอครูชราอีปมวยแมกราเต้ได้ได้สัดจ้ะได้สนกกับเนื้อมวยแมกราสัตได้ทมอน้องได้ครูEst-ce qu'on a utilisé en raison des pierres?Des machines ou des explosifs pour vous aider dans votre travail.ใส่ใส่ได้ได้พอโปรเกย์ผมใบทมอมใบไอลีลางยังอ่ะอัดเมียมสั้นไอเต Monsieur le Président, je vais commencer sans doute une autre ligne de questions. Si vous voulez faire la pause, je pense que ce serait un bon moment. Merci.បាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសំត្របសម្រាប់ហើយអពប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង3សូមអញ្ជើញយើងវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសកម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រាប់ស្រួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សៃនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់និងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងបុគ្គលិកអង្គការ PTO មកអង្គុយនៅកន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មការនេះនៅវេលាម៉ោង3សម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកចូល